Nizan ti ni kha ninga ni kha kan senior le Aceu nu le keimah New Mexico ramri lei ah khan kan chung tel a simi sinah kan va tlawng ka va tlawng kan va tlawng ta hna. I kan va tlawnmi hna cu Esther pate an si. Kan Khrihfabu in Esther pa tiah kan auhmi pathum an um. Pakhat cu Aive kha si, pahnihnak cu Zokhua, pathumnak tu kan va tlawnmi hna hi Tinam an si. I a luancia January ah khan thong an rak tla, thong a rak tla i cuticun thonginn chungah a um i lungrethei ngai tein an um. Khattelei ah sushi dawr an tuah caah sushi dawr kha chiah awk a ṭha lo i a nu nih khan a ṭuan i cuticun khua an sa. A chuak colh men lai tiah kan ruah i kanmah zong kan va kal kho lo i tuan ah cuticun sau nawn te thonginn chungah a um. Thonginn chung a um chungah khan an nu kha Esther nu kha sushi ruan sushi ruan rian kha mah te lawng a ṭuan tikah rian kha a vun tlinh ti lo, a vun ṭuan khawh ti lo tikah sushi dawr kha an ting. An lakpiak, rian ṭuan awk ngei ti lo tu hi. E thawng kan vun theih tikah khan kan lung a ṭha bak lo. An pa kha thonginn chungah um a chuak rih lo. An nu kha suhsi a ṭuan i an suhsi dawr an ting hna tikah khan amah te lawng tu hi a fale he an um i nu a si tikah an pa le um lo, bochan ding um lo, ruahnak hal ding zei a um lo tikah cu chinchap a nifate an pawcawmnak rian kha chuhpiak an si tikah minung sinak khan a fawi bak lomi si. Zeitin nan um hnga tiah kan lungre a thei tuk i cucu kan va tlawn taknak hna cu si. Sihmanhsehlaw BBC Khrihfabu nih thla kan cam lengmang mi Bawipa nih a kan leh cuahmah ti kha a thar in kan va hmuh ṭhan. Rawl thla kan cam tik zongah khan a cunglei bik ah khan Esther pa kha kan ṭial i thong a tlami pa kha tiah heh tiah le tha nan rak cam. Bawipa nih cu hlan vialte zong kan thlacam a kan ngaihpiak i atu thla kan campiakmi Esther pa lila zong kha Bawipa nih a ca thla kan campiakmi kha Bawipa nih cu Esther pa hmang in a vun i phuang ṭhan i Esther pa hi thonginn chung an hin ni tiang a um ko nain Bible ca hi nifate a rel i tu hi Bible ca a hlawk cang. Thonginn chung a um kha Pathian he an bia an i ruahnak, Pathian bia a relnak, Pathian dawtnak a vun hngalh ṭhannak, thonginn chung a ummi kha khattelen kan ti si ahcun Pathian program a si ti hi zakhat zakhat a fiang. Thonginn chung tu khan Esther nu kha thazaang hei pek cu capo in kan i chawnh lio ah mei he Paul bantuk pei na si thong na tlak lio ah pei a lengmi hna tu thazaang na pek hna ka ti. Thonginn chung a umnak tu khan Esther nu kha zei na khuaruah a har lai ci ti susi an tingmi zong kha Pathian remruat a si an ting nu khan kan ha thiang e ka lawm ti si cu susi an tingmi kha culo ahcun na lungre rak thei tuk lai, nangmah lawng na ṭuan lai, nangmah lawng kha kan fale na zoh na khenh hna lai, na lungre a rak thei tukmi kha susian in ting tikah khan atu cu zalong tein kan fale kha na zoh na khenh hna. Bawipa remruat bak a si. Susian kan ting cu ṭha tuk ti si cu. Kanmah nih khan thazaang kan va pek hna lai dara kan ti, anmah sin tu khan thazaang tampi kan vun la. Esther nu nih khan thonginn chungah ummi an pa zong kha na khuaruah hlah. Kan chungkhar ah hin pa bik dirhmun in thlarau lei in atu bantukin hrimh ṭhannak Pathian na kan auhnak a si tiah na vun i thlenmi hi kan susi dawrnak in a ngan deuhmi si te, a biapi deuhmi si te. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa sin i thla kan rak campiakmi hna hi Bawipa nih a kan theihpiak i Bawipa nih a kan ngaihpiak zungzal. Atu zong a cheukhat susi atu bantuk i a simpi lomi an susi an kaltakmi hna lungretheih a tongmi hi mah le mah harnak aa pemi zong a tampi kan theih hna cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan thlacamnak a kan ngaihpiak. Bawipa he an i naihnak hmun tu ah a si ti fiang tein an hngalh i Esther pa cu kan senior siseh, a ceu nu siseh, keimah zong nih khan kan hei chawn i amah nih thazaang a hei kan pek lehlam mi cu atu hi kan hnathlam tein ka lung a chuak bikmi hla cu Pathian khuakhannak hi timi hla kha maw, Pathian khuakhan hi minung nih theih khawh a har tuk timi hla kha ka thinlung chung amah lawng te cu chuak ee. Bawipa nih kan ca hin a ṭha bik khua khan ko sihmanhsehlaw caan tampi cun kanmah nih kan rak theihthiam lo caah khan a si ti kha tette a khanmi a si i amah tu nih khan thazaang a kan pek. Esther nu tu nih khan thazaang tampi a vun kan pek tikah hin Kanmah zong kha thazaang ṭhawng taktak in kan rak tlung i hika hmun Khrihfabu nan thlacamnak hi kan thlacamnak hi Bawipa nih hin a kan leh zungzal ko, a sunparnak kan hmuh zungzal ko ti kha chim loin ka um kho lo i cucu nan hmai ah Pathian ṭhatnak kong kha tette vun in khan ta ka duhmi si. Bawipa nih a rem a ti si ahcun May thla ni 19 hi thonginn chungin chuak ding a si i an fale te zong sianginn kai a dih bak kha si lai i hika lei zong ah hin rak um ding, rak i ṭhial ding zong kha program an ngei ti kha cucu kan chungtel a simi Esther te chung kha he pehtlai in Pathian a ṭhatnak kong te kha tete vun khan ka duhmi si. Nihin hi building kong he pehtlai in kan chairman nih khan thawngṭha kan chim ko law tiah vun request pah caah khan biak Bible chungah hin Pathian biakinn he pehtlai in zeitindah Bible nih a hmuh ti kha nihin ah bikin thazaang hun in pek ka duhmi hna si. Minung tampi nih question kan chuah tawnmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfabu um cu zeidah hau? Asilole Khrihfabu chung kan um cu zeidah a herh? Biakinn kal cu zeidah a herh? Maw? Kanmah te lawng in kan um kho ko, kan meh te lawng ah thla kan cam kho ko, tlang zong ah kan va kai thla kan cam i, tiva nelrawng zong ah thla kan cam i, remnak hmun zong ah Bawipa he pehtlaihnak kan ngei. Kanmah kan inn te zong in pei nifate Pathian cu kan pehtlaih ko cu. Zeidah biakinn cu hau? Zeidah biakinn chung va kal i Pathian thangṭhat theng cu hau? Cucu an question tawnmi a si. Good idea si, idea ṭha ngai si, hmaan ko. Sihmanhsehlaw zumtu a simi cu vawlei ah hin khi isolated an ti i mah te lawng aa pheumi phun in Bawipa nih a kan ser lo cu. Covid kan Covid rak vei lio i Covid kan zawt tikah khan kan nu maw kan pa maw kan fale kan ngeih tikah khan a vei anmah tein an i pheu i khaan chungah khan an i zoh, an i hram i an dam hnu lawng ah mi sinah an rak i cawh, an i pol. Cucaah cun mah te lawng aa pheumi mi sin i um a duh lomi cu khattalen kan chim cun thlarau lei a Covid mi kan si cu. Si lo mei? Cucaah cun mah te lawng ka um lai timi Pathian bia keimah nih khan Bible ca ka rel lai, Pathian ka pehtlai lai, ka thangṭhat lai, mah te lawng um zong in a ngah ko timi kha thlarau a Covid mi kan si. Bawipa nih kha bantuk a kha tiang ceu ah khan Bawipa nih hin a kan ser tik a palen a si lo. A kan ser tikah hin amah kan theih lawng si lo, Jesuh Khrih cu khamtu le ka Bawipa a si ti cohlan tiang lawng si loin vawlei ah hin a piangtharmi hna Pathian fale a simi hna nih kan ṭuan ding i kan chuah hlan Bawipa nih vawlei kan chiahpiak cia dih. Cu kan rian cio cun Pathian sunparnak caah aa hmang ding, rian a ṭuanṭi ding hrimhrim ah hin Bawipa nih a kan sermi kan si. Cucaah cun cu an question cu zeidah si ti si ahcun cu mah te lawng um i Pathian thangṭhat timi cu thlarau lei in chambaunak, thlarau lei in a zawmi hna nunnak a si ti kha vun phit ka duhmi a si. Bible ca chungah hin atu Biakam Thar Jesuh Khrih chuah hlan ah hin Khrihfabu timi biakinn khattalen kan chim si ahcun biakinn timi hi mit in hmuh khawhmi, kut in tongh khawhmi atu bantuk building a si. Pathian biakinn timi hi Jesuh Khrih chuah hlan thlarau in kan sinah um hlan ahcun Biakam Hlun chungah cun biakinn ti kan chim tikah kut in tongh khawhmi, mit in hmuh khawhmi kha a si. A pakhatnak ah cu biakinn cu Pathian nih khoika dah a ser ti si ahcun Eden biakinn a si. Biakinn kan timi sullam cu Pathian aa phuannak hmun, Pathian a langhnak hmun, Pathian bia a chimnak hmun, Pathian a umnak hmun, hmun thiang kha biakinn tiah auh a si. Cucaah Eden hi pakhatnak, the first, a pakhatnak biakinn a sinak cu zeidah si? Minung a ser hna tikah hin Pathian nih an sinah a rak ra i a rak leng hna i hawikomhnak an ngei i Bawipa he khan naihniam tein an umnak hmun a si caah vawlei cung i first a pakhatnak biakinn cu Eden biakinn a si. Cu biakinn ah cun Pathian he an i chawn, Pathian he hawikomhnak an ngei. Anmah zong kha sualnak an ngeih rih lo caah, sualnak chungah an um rih lo caah a thiangmi sualnak a ngei lomi an si caah Bawipa he naihniam tein hawikomhnak an ngeih khawhnak hmun a sinak kha si. Sihmanhsehlaw sualnak an chungah a vun luh tikah Sualnak chungah an vun tluk tikah khan Bawipa nih cu Eden biakinn in a ṭhawl hna. Zeicahtiah Bawipa cu a thiangmi a si. Sualnak a ngei lomi a si. Amah hi sualmi sualmi nih ton khawh a si lo, naih khawh a si lo, biak khawh, chawnh khawh a si lo caah sualnak chung an um cang caah cu Eden biakinn chungin Bawipa nih a ṭhawlnak hna a si. Cu Bawipa nih a vun ṭhawl hna tikah leng ah an um i Bawipa biaknak hmun an ngei ti lo. Khattelen kan chim si ahcun biakinn an ngei ti lo. Sihmanhsehlaw amah Pathian lila nih minung hna hi a kan dawt tuk i amah sermi amah kutchuak kan si caah amah hi hawikomhnak cah ding kha kan amah hi hawikomhnak ngeih ti lo ding kha a si khawh lo caah khamh a kan duh caah Bawipa nih atu cu kan i tonnak hmun biakinn nan sak lai nan sak lai tiah amah Pathian bak nih amah program in amah agenda bak in biakinn a sakter hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu a min ah tabernacle kan ti i puanthlam tiah kan rak timi kha a si. Cucu a pahnihnak biakinn a si. Exodus a ngan 25 a hme pariat in pakua. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i hihi Pathian nih Moses sinah Moses sinah khan biakinn sak ding bakin a fialnak a si. Amah Moses nih amah agenda a vei a sakmi si lo. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i cuticun an lakah ka um lai. Bawipa nih khan Moses sinah khan biakinn pakhat nan ka serpiak lai i cu ah cun cu biakinn ah cun keimah kha ka um lai ti. Kha hihi nan fiannak dingah atu hi biakam hlun chung kan chim maw biakam thar kha si lo. Pathian nih biakinn chung lawng um ti ma a kan chim te nan ti sual lai e. Biakam hlun chungah cun Jesuh Khrih chuah hlan ah cun Pathian hi sorry biakinn hi Pathian umnak hmun, Pathian an tonnak hmun, Pathian an biaknak hmun, Pathian aa phuannak hmun a si ka ti cang caah hi ah hin Pathian nih hin biakinn nan sak lai. Cuti cun nan sinah ka um lai ti. Ka umnak le a chung thilri vialte hna cu kan hmuhsak laimi pungsan ning in na ser hna lai. Cu biakinn cu keimah he tonnak inn nan saknak ding biakinn cu nanmah duh in nan sa kho lo. Architect hi biakinn muisam pungsan a suaitu cu keimah ka si te. Cucaah cun keimah nih ka suai ning te pungsan in nan sak lai. Biakinn hi Bawipa nih hin kha nanmah duh ning tein idea ṭha bik in hun i chuah law sa ko a ti lo. Amah Pathian hrimhrim nih amah umnak hmun, amah sin i thlacamnak hmun, amah tonnak hmun a si caah amah nih design, amah nih zeitindah nan sak lai timi hi amah bak te nih hin pungsan zong a kan pek mi a si. Leviticus a ngan 26 a hme 11. Cun ka umnak cu nanmah lakah ka ser lai i ka nunnak nih aan hua hna lai lo. Cucu Pathian nih hin biakinn sak a fialnak hna a pahnihnak biakinn pahnihnak cu tabernacle timi puan thlam a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Cu puan thlam chungah cun Pathian hi an rak ton. Pathian zong nih khan bia a chimh hna. Pathian aa phuannak hmun zong a si caah hin Israel mi hna nih caan saupi an hman. Cu puan inn cu Egypt ram in saltannak in an vun chuah i Kana ram chung an luh tiangah hin Pathian an biaknak hmun, Pathian an tonnak hmun cu puan thlam a si. Cu puan thlam cu an biakinn a si i caan sau taktak an hmanmi a si. Thetse ram chung vialte khual an tlawnnak ah hi puan biakinn hi ah vei atu tan cu kan i ṭhial a tam tuk e sa loin rak um rih ko seh ti a ngah lo. A biapi bakmi si biakinn hi maw Pathian tonnak hmun a si caah a biapi tuk caah Bawipa nih sak lo ngah loin a saktermi hna si. Voi zeizat dah an i ṭhial ti si cu thetse ram chungah cun Israel mi hna nih cu Pathian tonnak biakinn an sakmi hi voi 30 bak an i ṭhial. Kannih cu biakinn pakhat te kan i ṭhial hmanh ah a har tuk si lo mei. Anmah lio chan zong a fawi a fawi caan i ṭhialmi si lo cu. Hi puan biakinn an sak tikah hin cu puan biakinn thilri vialte a thiartu group an um ve cu Levi chungin. Cu pawl hna cu Korah i a pale chung khan si cu. Korah ti kan theih tawnmi kha. Aze atu cu rawl kan chuan cuahmah lo si a phin deng ṭhial awk a ṭha rih lo chikkhat ten ti a ngah lo. Bawipa nih khan a umpi hna i i ṭhial u a tinak paoh ah an i ṭhial i i ṭhial u a timi caan paoh i ṭhial a si. Ai kan ba tuk ral le kan do pah fawn ei le din le ṭhi ṭha hmanh in kan ei kan ding lo kan huam lo za seh an ti lo. Bawipa nih ṭhial u a ti caan paoh an i ṭhial i sau a ti caan paoh an sak. Cucaah cun Korah pale pawl an zainak kha si pah cu. Cu biakinn puan thlam i ṭhial a si tikah zeidang cu rangleng cawleng phorh a ngah natein cu Pathian biakinn puan thlam thilri thiar ah hin minung bak i phurh a si. A dang in a ngah lo. A thianghlimmi a si, Bawipa umnak a si caah hin cu biakinn biakam hi puan thlam sak tik i thilri paohpaoh cu minung an keng bak in an phorh caah an vuivai tawn cu. A donghnak cun Moses tiang kha challenge an tuahnak kha si cu. I cucu an va kal i zeicen chung dah puan biakinn cu biakinn an hman ti si ahcun kum 480 tiang hi Kana ram chung an va luh tiang Solomon siangpahrang kum linak a ṭuan tiang bak hi puan biakinn chungin Pathian an tong. Puan biakinn timi tabernacle ti tabernacle ti caan saupi an rak hmanmi a si. Cu puan biakinn zong cu Pathian nih tuah u, hiti hin ti u a ti ning tein an sermi a si. Anmah duh in an ser lo. Ka vun rel hmanh lai kha. Biakam kuang a chungah khan cu pial puan biakinn a chung bik a khan biakam kuang an an ser i biakam kuang an chiah i cucu Exodus ngan 25 he 11 chungah khan a chung he a leng he sui thiang in nan thuam lai i a velchum in sui in a tlangkawm nan ser lai. Cu biakam kuang cu a sawsawh si lo. An ri thing thing lak a thing ṭha bik in an ri kung in an ri thing in an ser biakam kuang kha a leng kha sui bak in nan thawmh lai ti. Sui cu a thiangmi si caah a man a sung bikmi, a ṭha bikmi, aa dawh bikmi, a thiang bikmi in nan ser lai ti khi si. A phittalu men zong na duh lo. Amah umnak hmun a si caah Pathian nih hin a ṭha bik in sak a duh. Cucu biakinn hi Biakam Hlun chung i biakinn an rak sak tikah hin Pathian nih hin zei paoh te amah nih a ti ning hna in ser sak a si. Cu pat hi puan than puan biakinn tabernacle an sak lio ah hin zeitindah an rak sak ti si ahcun hika hin thazaang ka lak ngaingai mi cu Bawipa nih khan a chimh hna bantuk khan Moses sinah khan zeitindah nan sak lai, zei pungsan in dah si lai tiah a rak chimh hna bantuk te khan an sak lawng si loin cu a satu hna zong cu Bawipa nih thiamnak a pekmi hna si te. Biakinn saknak ding ca zung thiamnak lettama kan ti lai cu pazan kan ti lai cu a satu hrimhrim Pathian nih fimnak thiamnak a pek hna i cu an fim an thiamnak cun an sak te. Cu an sak lawng hmanh si loin cu biakinn saknak ding i a herhmi phaisa vialte zeitindah an thawh ti si ahcun ka hin biakinn khan sak tikah Israel mi hna nih khan biakinn saknak caah thawhlawm kha zing fate Moses sinah an rak put lengmang. Israel mi nih khan kha puanthan biakinn saknak ding ca khan zeitindah phaisa an kawl, zeitindah phaisa an hmuh, zeitindah an sak ti si ahcun kha Israel mi hna nih khan kha Pathian biakinn saknak ding ah zing fate Moses sinah khan tangka an rak chuah lengmang, an rak pek lengmang ee ti. Exodus ngan 36 a hme pahnih in paruknak ah cun ka hin zeitin ti si ahcun cucaah riahhmun chungah cun Moses nih bia a thanh i a ti. Phaisa an vun pek thluahmah tikah biakinn saknak an vun thawh thluahmah tikah khan Moses nih khan zei bia a thanh hna ti si ahcun biakinn saknak ca thawhlawm kholhmi ah ahohmanh nih nu nan si ah pa nan si ah rak tho ti hlah u a ti. A mak tak cu mu. Rak tho ti hlah u ti. Zeicaah? Cuticun mi nih khan thil rak put cu an ngol. An rak put ciami kha rian a dihlak limnak ding caah a zaleng a si cang he ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Biakinn saknak i zing fate an rak putmi pawl kha Moses nih a tam tuk cang. Kan plan suaimi a dih laimi kan budget lengpi nan rak chuahpi cang. Nan rak pek cang. Cucaah cun rak pe ti sawh hlah u, ngol cang ti hna. Biakinn saknak ding, Pathian umnak ding, Pathian tonnak ding, Pathian aw theihnak ding hmun a si caah an pek thluahmah i pe ti hlah u, ngol cang u, budget lengpi nan rak pek cang tiah Moses lila nih puan inn chungin thawng a thanh hna cu. Cucaah cun hi puan biakinn an sak tikah hin zeitluk in dah Pathian fa a simi hna, Pathian miphun mi hna nih hin zeitluk in dah thazaang an chuah, zeitluk in dah an ṭanh i zeitluk in dah pakhatnak an chiah timi kha Bible kan zoh tikah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu pahnihnak temple, pahnihnak biakinn a si. Pathumnak biakinn cu Solomon biakinn a si. Cuticun Eden in Eden biakinn in an vun chuak i puanthlam biakinn ah an vun i ṭhial i puanthlam biakinn dih in khoika dah an i ṭhial ṭhan ti si ahcun Solomon timi biakinn nganpi the first temple an ti i cucu Solomon nih a rak sakmi biakinn kha Bible ning a si ahcun pathumnak biakinn tiah kan ti khawhmi a si. Hi biakinn zong hi Moses nih Kanaan ram an luh hlan hrimhrim in bia a cah hna. Kanaan ram nan ruh tikah hin puan biakinn Pathian tonnak hmun biakinn hi nan sak lai. A cah bakmi hna si. Cutikah Moses kha a vun thi i Joshua nih khan Kanaan ram kha a vun lak tikah Israel mi hna nih an vun lak tikah khan cuticun Jerusalem pawngte ah hin Shiloh timi a um i cuka ahcun puanthan biakinn kha an sak ṭhan. Cu puanthan biakinn ahcun Eli tlangbawi a ṭuannak kha si cu. Samuel a umnak kha si cu. Aw cucun Pathian kha an rak ton, an rak biak. Sihmanhsehlaw kha chungah khan Saul siangpahrang a ṭuan lio a si caah biakam kuang timi kha ramdang mi nih an lakpiak hna, ramdang mi nih an doh hna i an rak thah hna i an biakam kuang zong kha an kalpi. Cutikah cu Saul siangpahrang pa cu David nih a vun chan tikah David siangpahrang a vun ṭuan tikah cun cu amah chan ah cun an biakam kuang an rak lakmi kha an vun chuahpi ṭhan tikah cun David cu aa lawm tuk i a laam i a hni zong a poih ti Bible nih a ṭial kha mu. Aa lawm tuk tikah khan David kha a laamnak kha si. Cucu David nih khan cu Jerusalem timi hmunhma cu aho sin dah lak ti si ahcun Jebus timi hna an ngeihmi ram a si i cu Jerusalem cu Jebus timi hna miphun kha a doh hna i a lak i amah nih khan center ah a chiah. Siangpahrang umnak hmun a chiah, city ah a ser i David khua tiah zong an timi kha si. Cuka ah cun biakinn ka sak lai tiah David nih a ti. David nih hitihin biakinn sak hram a rak thawknak a si. Chanrelnak ukhatnak a ngan 17 a hme pakhat. Chanrelnak ukhatnak a ngan 17 a hme pakhat. Cun David cu a inn ah khan a um i cutikah David nih cun profet Nathan cu a thawh i, Zohhmanh, kei vial sidar thing inn cungah ka um i Bawipa biakam kuangtu cu puan thlam tangah a um tiah a ti. David nih hin Pathian hi a dawt tuk caah Pathian hi a ngan bikmi, a ṭhawng bikmi ah a chiah caah keimah vial minung sawsawh a simi keimah santlai lo te hmanh pei hi tluk in a ṭhami sidar inn tangah hin zalong tein nuam taktak in ka um. Ka Pathian biakam kuang vial puan thlam chungah um a si kho lo. A umnak ca biakinn ka sak lai ti hi David siangpahrang pa nih Pathian a dawtnak in a rak i ruahchihmi a si. Chanrelnak uk hnihnak a va phak tikah a ngan pahnih a hme panga chungah chanrelnak uk hnihnak a ngan pahnih a hme panga kan Pathian cu Pathian dang vialte. vialte nakin a ngan deuh caah ka sak laimi inn cu a nganmi a si lai ti. A sawsawh a si lai lo. Kan Pathian hi Pathian dang bantuk a si lo. Pathian dang i an biakmi hna nakin a ngan i a liannganmi a si caah hin biakinn kan sak tikah hin a te tuai si lai lo. A ngan taktak min kan sak lai te. Asinain vancung a sang bikmi vancung hmanh nih khin amah cu aa tlum lo caah a ngan tuk caah a vancung hmanh khin aa tlum lomi a si caah te aho nih dah inn cu an sakpiak khawh lai? Amah hmai i zihmui khaknak hmun ca men ah dah ti lo ahcun amah ca i inn sa ding ahcun keimah cu aho dah ka si? Pathian zeitluk in dah a lianngan i cu tluk a liannganmi pa umnak ding inn sa tuah kaa tlak lo ti khi si cu. Keimah cu zeidah ka si? Chanrelnak ukhan ngat 22 paruk in pariat chungah zeitindah a ṭial ṭhan? Cuticun sak a vun i timh tikah cun Solomon cun a fapa Solomon cu a auh i zeitindah ti? Bawipa Israel Pathian ca i inn sak cu a cungah a hluai. Solomon a fapa cu pakhat inn sak biakinn sak ding kha a hluai. A ruang cu a vun chim. David nih Solomon cu a thawh i ka fapa Bawipa ka Pathian nih min Bawipa kan Pathian min thangṭhatnak ca i inn sak cu ka lungchung in ka rak i ruahchihmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu ka sinah a ra i thisen tampi na kut in ral ngan kha na doh hna. Keimah hmaiah vawlei cungah thisen tampi na chuah caah ka min thangṭhatnak caah inn na sa lai lo. David nih cu tluk in Pathian caah Pathian tonnak hmun caah tiah biakinn nganpi sak a timh naten na thisen kut na, na kut in thisen tampi a chuah caah nangmah cun na sa kho lai lo tiah a rak timi kha a fapa tu kha a hluai. A fapa Solomon tu kha nangmah nih na sak lai ti kha a hluaimi a si. Chanrelnak ukhinak a ngan pathum he pakhatnak ah cun Solomon nih Jerusalem khua khuachung Moria tlang a pa David sin i Pathi Bawipa a langhnak David nih a timhtuahmi phuhri Jebus mi Omenta a simi ah khan Bawipa biakinn cu sak hram aa thawk. David nih a rak timhtuah ciami vialte kha a fapa Solomon kha sak dingin a rak hluai i a fapa Solomon nih a pa a rak timhtuahmi biakinn vialte kha sak hram a vun i thawk ee. A si ahcun cu biakinn Bawipa tonnak ding Bawipa umnak ca i inn an sak tikah zeitluk in dah an i timhtuah kan vun zoh hman lai. A mak taktak a si. Mah Solomon temple, the first temple hi Bible thiam pawl nih an tuaknak ahcun atu chan sining in atu chan i tangka in an vun tuak tikah a tlawm bik million si lo billion 3 to 6 billion a dih lai te. A tam bak aw. A tam taktak a si. A mak tuk, a tam tuk. A cu vialte cu zeitindah an i timhtuah? Zeitindah tangka cu an kawl? Kan vun zoh lai kha. Kuat ukkhatnak siangpahrang a ngan pakua me hlei khat. Ukkhatnak siangpahrang ngan pakua me hlei khat. Tyre siangpahrang Hiram nih khan sidar thing, cypress thing le sui an duh zet in Solomon kha a pek ee. Biakinn saknak ca pekmi si. Cun siangpahrang Solomon nih Galilee ram chung khua pakul kha a pek. An herhmi sui, an herhmi thing vialte hi hika hin Tyre siangpahrang pa nih khan Solomon kha a coih, a pek chung. Cucaah Solomon siangpahrang pa nih kha leiba vialte chamnak ding caah kha chamnak ding caah khan pay off tuahnak ding caah khan ka hin Galilee ram ah khua pakul kha a pek ve. Cutin dah pay off an rak tuah ve cu. Biakinn an sak tik anmah ngeihmi bak in an sa lo hi ve ah mu. Bible ning si hi Solomon nih hi David nih biakinn saknak a rak timhtuah tikah hin anmah nih budget an ngei dih maw? No, an ngei lo. An ngei lo. An herhmi vialte kha an pawngkam siangpahrang mirum hna nih an herhmi an rak pek hna i cu leiba chamnak ah, cu pay off tuahnak ah Galilee ram ah khua khuakul hi a pek ve ti si. Pay off tuahnak ah. Cucaah cun biakinn kan sak te khin docawi te hna hi a si ko, cawi ding si ko. A vei kan firmi si lo, kan veimi si lo. Pathian thangṭhatnak hmun ca biakinn kan sak hin leiba ngeih te hna hi a sual bak lo he. Cucu Bible ning si. Kha a tangah zeidah si a vun ṭial rih ti si ahcun cu biakinn timhtuahnak an vun sak tikah hin te Israel mi hna he cu biakinn a satu dingah, biakinn a sa cuahmah tu dingah hin minung thong 30 a hman hna te biakinn satu ah. Cu hnu ah khan thilri a phortu, thing a phortu, lung a phortu, an herhmi vialte a phortu ah minung thong 70 a chiah hna te. Cun lung kha kha Solomon temple saknak ding caah lung a herhmi vialte lung lei i ṭuanvo a latu, lung a khoihtu hi minung thong 80 a chiah hna te. Cu vialte rianṭuantu zohkhenhtu dingah bawi deuh a simi, a fim a thiam deuhmi minung 3300 a chiah hna. Cucu ti cun timhtuahnak an rak ngeih ning a si. Cuti cun building cu an vun sak i Solomon temple cu an vun sak tikah an vun dih i an sak dih ni ah puai an tuah i cawtum 22,000 an thah, tuu 120,000 an thah, ni 14 chung biakinn ah Pathian an thangṭhat e. Pathian umnak, Pathian thangṭhatnak, Pathian tonnak, misual mi hna nih sual ngaihthiam an hmuhnak dingah raithawinak in hi biakinn Solomon temple pi hi zeidah an vun lak, a zei ho architect pawl dah an vun lak ṭhan ti si ahcun puan thlam chung i Pathian nih Moses hi bantukin na rak sak lai a timi puan thlam design kha an lak i Solomon temple an sakmi si cu anmah tu ning an sa lo. Nihin ni tiang zong lo kan biakinn kan pungsan hi building dang, vawlei lei building he aa khat lai lo, biakinn paohpaoh he aa khat nawn lai, zoh hmanh lo. Hihi zeidah an thok ve ti si ahcun Pathian nih Moses sin i a rak chimmi pungsan khi kan zulh thluahmah mi si cu. Hika hmun hi hlan lio si cun hika hmun hi raithawinak tlangbawi ngan umnak hrawnghrang maw, mipi luh lonak hmun hei ti bantuk maw, thlacamnak hmun hei ti bantuk khan a dang hlan lio i Pathian nih a rak chimmi design kha nihin ni tiang hi kan zulhmi a si. Zeitindah an thawh? Chanrelnak ukhannak 29 ah khan, chanrelnak ukhannak 29 ah khan a thawh an thawh ning te hi vun i cawn awk ngaingai a si. David nih ka fapa Solomon hi Pathian nih a thimmi cu a si. Asinain a no rih caah a hmuhtonmi zong a tlawm. Tuah ding vialte rian le rian ngan tuk a si. Hi building sak ding hi rian ngan tuk a si fawn. Zeicahtiah sak dingmi inn hi minung ca siangpahrang inn a si lo i Bawipa Pathian ca a si. Cucaah kan Pathian biakinn ca thilri cu ka ti khawh chungin ka damh hna. David siangpahrang pa hrimhrim nih a ti khawh chungin a fapa nih a sak te lai dingmi biakinn hi a ti khawh chung ka damh hna te. A damhmi cu hitin a si. Sui thilri caah sui, ngun thilri caah ngun, dar thilri caah dar, thil thilri caah thir, thing thilri caah thing kha ka damh dih hna te. Cun ṭamhnak, biakinn ṭamhnak caah lungvar tampi, lung tampi, lungman a sungmi phunphun le mabal lung hna kha tampi ka rak damh cia dih hna. Keimah pumpak ta chungin sui le ngun kha kan Pathian inn ka ṭanh caah Pathian biakinn caah cun ka thawh hna. Amah pumpak hrimhrim zong nih khan a ngeihmi, amah chungah ngeihmi te hrimhrim zong kha kan Pathian hi ka ṭanh tuk caah acu a biakinn saknak ding caah cun ka thawh hna te. Vanpang ṭamhnak caah sui talent 3000, ngun talent 7000 cucu keimah pumpak bak nih ka thawh ve bak te. Cun zeitindah thawhter rih hna ti si ahcun amah a vun thawh dih hnu ah khan pa le chungkhar lu cio nih khan mah lungtho tein an thawhlawm cu an thawh hna i sui talent 5000, Persia tangka 10000, ngun talent 1000, dar talent 18000, thir talent 10000, cu vialte cu chungkhar cio i an lu bik hna an pale nih khan Pathian biakinn saknak caah thawhlawm an rak thawh. Pathian biakinn hi zeitluk in dah an rak ṭanh. A bik cu Pathian an dawtnak lungput in lungthin a chuakmi si. Cucaah cun hi amah umnak dang amah thangṭhatnak ding ca i inn an sak tikah hin zeitluk in dah timhtuahnak an ngeih i zeitluk in dah an pekchanh. An pekchanh tikah cu vialte an hmuh tikah David nih cun Bawipa Pathian a thangṭhat ṭhan i a thangṭhat ning zong hi a mak taktak. David nih a timi cu David nih a lung aa lawm tuk i Pathian cu a thangṭhat ee. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sin i rami an si i nangmah nih zeizong vialte hi na uk dih ee. Cucaah nangmah cu kan in lawmh i a sunglawimi na min cu kan in thangṭhat. Chanrelnak ukhatnak a ngan 29 a hme 14. Chanrelnak ukhatnak a ngan 29 a hme 14 hiti hin a ti Solomon nih, a sorry, David nih. Sihmanhsehlaw hi bantuk kannih nih lungtho tein biakinn caan vun thawh tikah a lunglawmhnak vun chimmi si. Lungtho tein kan in pekchanh khawhnak hnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pek khawhmi hi nangmah ta lila an si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu vialte kan thawh khawhmi pale vialte nih thawhlawm biakinn saknak ca an rak pekmi vialte, keimah zong nih keimah pumpek in ka pekmi vialte le tangka hi vialte kan khanmi hi a keimah cu nangmah biakinn saknak caah ahodah ka si? Ka mi hna cu mi zeidah an si? Kan ngeihmi si lo, nangmah nih na kan pekmi lila kha nangmah kan in pek si te. Cucu fian a biapi taktak. Chanrelnak ukhatnak a ngan 29 he hlei ngan ah a vun ti rihmi cu zeitintiah kannih cu kan pupa vialte hna mipem an rak si. Laimi kan sining he aa khat bak si. Mipem an rak si bantuk khan na hmai ah khual kan si. Vawlei cung i kan nun chung ni hna hi thladem bantuk men an si i ruahchannak zeihmanh a um lo. Pupa hna hi mipem an si i mipem kan si. Zeihmanh kan si lo ti khi si cu. Vawlei hin kan ta tiah kan ti khawh dingmi piang pakhat hmanh um lo ti. Vawlei cung hi kan nunnak hi thladem bantuk men. Ruahchannak nung a um lonak hmun, kanmah ta kan ti khawhmi thil pakhat te hmanh a um lonak hmun a si caah hin zeitluk in dah hi kan in pekmi hna hi nangmah na kan pek lilami, nangmah na kan hlanh lilami a si ti hi fiang tein kan hngalh ti si cu. Kannih Laimi zong hi American kan phak tikah hin zeidah kan ngeihmi um? Kan rak phak ka ah khan refugee timi IOM background kan i put i airport in kan rak chuak i Louisville na phak ah khan tangka zeizat dah na ngeih? Zeizat dah kan ngeih? Mi pem pei kan si ko cu. Inn kan ngei maw? Motor kan ngei maw? Dollar kan i tlaih maw? America hika mun kan phak tikah IOM bek he pei kan phak cu. Atu nihin ni tiang kan dirhmun aho thaw? Aho nih dah kan pek? Aho nih dah kan hlanh? Bawipa nih kan hlanh lawng te an si. Cucaah kanmah ta ti ding pakhat te hmanh kan ngei lo. I hmai hngalpi awk ka kawl khomi ka ṭuan khomi ngandamnak nunnak kan pek lo zeitindah kan kawl lai? Bawipa nih a kan hlanhmi lawng te an si. Nihin ah hin a sunparnak caah thawngṭha karhnak ding caah kan cawl amah lamkip in a sunparnak ding caah kan cawlcanghnak hmun kan cawlcanghnak hmun cu biakinn a si. Cu a herh tukmi hmunhma cun ziah a kan hlanhmi, A kan pekmi vawlei ruahchannak zeihmanh a um lomi hmun ah cun a kan pek ko lai ta. Pe ti hlah u, ngol cang u ti tiangin pei an rak pek cu. Kanmah ta pakhat hmanh um lo. Cucu biakinn kan sak tikah hin hihi biakam hlun chung si ko hmanh selaw nihin ni tiangah zumtu mi hna zong nih mitin hmuh khawhmi kutin tongh khawhmi biakinn chungin pei rian kan ṭuan peng rih ko cu. Cucu Bible nih biakinn a hmuh ning biakinn hi zeidah a si, zeitindah an sak, zeitindah timhtuahnak an ngeih, zeitindah an pek, zeitindah an i fian ning a si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Chanrelnak 29, chanrelnak ukhatnak 29 am he 16. Maw Bawipa kan Pathian, na min thiang cu na min thiang ca i inn pakhat saknak ah thil tampi kan damhmi vialte hi ti David nih nangmah kut chung in a chuakmi an si i nangmah ta an si. Hi vialte kan sak khawhmi zong hi nangmah kut chungin kan hmuhmi lawngte an si. Nangmah ta lila kha nangmah nih na sakmi si ti khi si. Solomon Temple hi voithum an hrawh i cu hnu ah cun atu nihin ni Jesuh Khrih a vun chuah tikah kha Jesuh Khrih nih khan a zultu vialte sinah khan a vun lang i a zultu hna kha an vun i tong i inn tete ah khan an vun i tong. Bawipa cawnpiaknak hna khan i ruah, a rawl an ei ṭi, an ding ṭi, thazaang an i pe, Bawipa zanriah hna an ei ṭi, inn tete an i pumh tikah a hnuah atu zumtu vialte kan i tonnak ca tiah biakinn a vun chuah a si. Hihi biakinn palinak, a palinak kan biakinn a si. Vawlei ah hin biakinn kan timi hi kannih cu tunai ka chim bantuk khan kannih cu zumtu kan si. Pathian he kan i pehtlaih paoh cun a za ti a ngah lo. Vawlei ah rian tampi Bawipa nih a kan pek. Cu kan rianṭuannak hmun kan center cu biakinn si cu. Biakinn loin cawlcangh khawh a si lo. Ka ti tikah hin rian tampi ṭuannak hmun ah Pathian nih hin hi Khrihfabu hi a ser i cu Khrihfabu hna nih an rianṭuannak hmun kan hmanrua pakhat a biapi bakmi cu biakinn si. Biakinn ngeih lo cu, biakinn ṭha ti um lo cu, Pathian rian vawlei ah Pathian nih a kan fialmi rian hi duh ning in zeitik hmanh ah ṭuan khawh a si bal lo. Kha. Asi ahcun Laimi kan dirhmun in biakinn kan ngeih tikah zeidah kan benefit si, zeidah biakinn a herh a um a herhnak si ka vun chim ta hmanh lai pakhat nih te. A pakhatnak biakinn kan ngeih tikah thlarau lei ti le rawl kan einak hmun a si. Inn ah Bible kan rel ma rel e, Pathian sinah thla kan cam ma cam e, a hmaan ko. Sihmanhsehlaw hika hmun na rak rat tikah zeidah na ngaih bik, zeidah na theih bik, zeidah na cawn bik, Pathian bia phuannak hmun, Pathian bia kan theihnak hmun, thazaang kan i laknak hmun, thazaang kan i peknak hmun, thla kan camṭinak hmun a si caah thlarau lei kan ṭhannak hmun, Pathian bia kan theihnak hmun, ti le rawl kan hmuhnak hmun a si. Walmark ah va kal law Pathian bia na thei lai maw? Thawngṭha chim mi an phuat bal maw? Mall te hna khan va kal u law ahodah thawngṭha chimnak a rak phuatmi nan thei lai, hodah Pathian hla sami nan rak thei lai lo. Vawlei cungah hin church timi bu hi midang community midang a phuai a si midang he kan i lawh lonak pakhat te cu kannih cu thawngṭha chimnak hmun a si cu. Lentecelhnak an ngei cio kan ngei cio. A dangdang cawlcanghnak kan i khat dih natein kan i khah lonak te pakhat, aa dannak te pakhat, a biapitnak te pakhat cu biakinn cu thawngṭha kan theihnak, thawngṭha kan phuannak, Pathian he kan hawikomhnak hmun a si. Cucaah cun ngei lo a ngah lo. Laimi kan ca hrimhrim ahcun biakinn nih pei a kan biakinn kan phanh hi pei kan Pathian bia theih caan a si tawn cu. A pahnihnak, miphun hawi le miphun hawi he mah holh tein Pathian kan thangṭhatnak hmun a si. Atu biakinn kan ngeihmi ah hin holh dang nan thei bal maw? Kanmah holh te bak in diriam tein Pathian kan thangṭhatnak hmun a si. Spanish biakinn a kalmi kan um maw? Ahe Spanish biakinn a kan hnu zarh cu kal i thlarau tampi thlarau thazaang tampi ka ngah timi kan um lai lo cu. An chimmi kan thei lo cu. Zei an chim zong kan thei lo. Zeitluk in a ṭhami Pathian bia kha chim hmanh hna seh law an holh kan theih ti lo cun kan ca zeihmanh ṭhahnem lo cu. Mirang chat zong ngaingai ah hin kan i pum kho lo. Kan nih cu kan hme, kan lu a nak, kan mit a nak. Kan, kan i dang dih, kan kalchia zong aa dang. Cu tikah hin Pathian kan biak tik zong ah hin diriam tein vawlei a si rih caah Pathian thangṭhat ṭi khawh si lo. Hika biakinn kan kan ngeihmi te hin na kaw lung diriam ten kan hla thiammi zong aa khat kan sak khawh dih kan theihmi thawngṭha zong hi a dihlak in in okay, holhlettu zong hau lo tein ṭha tein kan theih khawhnak hmun a si. Cucaah cun hi biakinn hi a sawsawh a si lo. Pathian miphun hawi le miphun hawi he miphun hawi kanmah holh tein miphun hawi he Pathian kan thangṭhat ṭinak hmun zong a si. A pathumnak pakhat le pakhat kan i bawmhchanhnak hmun a si. Hi Khrihfabu chungah kan um tikah hmunkhat te kan i pumh tikah ahodah zaw ti kan i thei cu ahodah bawmh awk a har ahodah sizung a um hodah nau a ngei hodah harnak a tong kan i thei dih cu cu tikah zeitin na si kan i bawm kho pakhat le pakhat thla kan i campiak kho thazaang kan i pe kho chambaunak phaisa lei i chambaunak ummi tete zong kha pakhat le pakhat kan i chim kho cu kan i bawm kho cu kan i bawmh khawhnak hmun a si kan i zohkhenh khawhnak hmun a si a donghnak i vawlei kan can tik zongah hika hi dakaw kan i zohkhenhnak hmun si lai cu cucaah cun hi chat timi building timi hi a um lo a ngah lo A palinak ah kan miphun, kan nunphung kan kilvennak hmun a si. Kan holh kan ca kan kilvennak hmun a si. Lai thil thuam tete hi hmun dang ah nan i ti ngam lo cu ka theih cu. Nungak chim lo nutung hmanh nih hin hmun dang ka dang ah hin mall te hna dawr te hna nan kal hin Lai thil thuam he siṭal takin pa kan si zongah kan kal bal lo. Chikkhat te atu kan ṭin pah i kan fale ca thil cawk hmanh ah lai thil thuam pe he cu lu ca si kho lo kan ti cu. Kan thil thuam dawh taktak in kan i ṭamh i kan rak ratnak hmun cu biakinn lawng kan ngei cu biakinn um hlah seh kan lai thil vialte he hruknak caan um lo. Si lo mei? Cucaah cun biakinn kan ngeihmi hi Pathian lei thlarau lei kan i pehtlaihnak cu chia rih u. Vawlei lei kan nun chung ca hrimhrim ah hin hi building um lo a ngah lo. Kan thil thuam, kan holh, kan ca tiangin kan kilvennak hmun a si. Kan fale hna zong he tu hi he chetlo tiah kan cawnpiak hna lai holh zong in kan cawnpiak hna i biakinn rak um hlah selaw atu hi lai holh atu a thei rihmi zong hi lai holh an thei ti lai lo. Zeicahtiah sianginn ahcun lai holh a holhmi sayama an um lo cu. Si lo mei? Inn zong ahcun lai holh in cutluk in an holh theng ti lo ve. Biakinn te hi pei lai holh in Pathian an theihnak hmunhma te si cu. Cucaah cun hi kan nunphung tete kan kilvennak hmun zong a si. Zeidah si rih ti si ahcun miphun le Pathian rian kan ṭuanṭinak hmun a si. Pathian rian hi nanmah pumpak tein a ṭuanmi zong nan um ko lai. Sihmanhsehlaw rian ngan taktak kan ot cang lai tiah Pathian thawngṭha kan chim lai, rian kan ṭuan lai cun budget tampi zong a hau cu. Cu tikah zeidah hau? Chat a hau. Building i tonnak hmun a hau. Atu Kawlram ah missionary minung pahra kan chiahmi hna hi Khrihfabu kan um ca si cu. Biakinn ah hmunkhat tein Pathian rian kan ṭuanṭi ca si cu. Vawlei cungah in chat um hlah sehlaw, building um hlah sehlaw, vawlei cungah missionary vialte a thlahtu hna hi hi tluk in an tam lai lo cu. Rian ngan zong kan ṭuan lai lo kho ah atu Lairam i har a tong cuahmah mi, a thi cuahmah mi, eidin awk a ngei lomi, ralzam in hmun kip ah umnak hmanh a ngei lomi hna vialte hi hi bu te hi um hlah sehlaw, America ram ah hin Khrihfabu chat building te hna hi um hlah sehlaw, aho nih dah bawmh hna lai? Tam tuk pei. Bawipa nih hi chat hi a hman i bawmtu a kan chiah cu. Cucu Khrihfabu chat kan umnak benefit kan ngeihmi tampi a um. Zeidah si rih ti si ahcun zumtu hawi kan i pehtlaihnak hmun a si. Kan chairman nih zingka i thawng a thanh bantuk khan mah tein kannih cu aa pheumi kan si lo. Mi he rian a ṭuanṭimi, Mi he aa pehtlaimi kan si. Mi nih an kan theih khawhnak bik cu kan kan Khrihfabu hi cu. Khrihfabu chung um la cu an kan thei lem lai lo. Oh, cucu zumtu he kan i pehtlaihnak center zong a si. A donghnak ah hi biakinn building, church building he zumtu vialte hna BBC member kan dihlak i kan inn a si. Na inn a si. Ka inn a si. Zarhkhat a voikhat kan nupa farual kan chungkhar tein kan umnak inn, kan dihlak te member vialte chungkhar pakhat ah hmunkhat te ah kan umnak ding kan umnak inn a si. Tirawl hmunkhat te kan ei ṭinak hmun a si. Thlarau tirawl aa khat bak tein kan einak hmunhma a si. Pathian kan thangṭhat ṭinak chungkhar kan inn a si. Fa ngei lo nan um maw? Mino tampi kan ngeih hna. Inn cung ah ngakchia 200 leng fa kan ngei hna. Na chungkhar a si caah hika hmun a ummi vialte hi na fa an si. Nu le pa ngei lo kan um maw? Hika hin Pathian nih a kan dawt i tarnu tarpa nu le pa Bawipa nih a kan pek. Kan inn pei a si cu kan nu le kan pa an si. Ka inn a si ti na fian a si ahcun Khrihfabu chung i cawlcang um ṭhut building sak te hna hi na inn rian bak in na ruah ve lai. Na tha nuam pek ko lai. Cucu building kan ngeih tikah hin cu vialte cu a kan sersiammi a si. A donghnak ah zeitindah hi kan biakinn pi hi kannih nih dah kan sak khawh ve lai? 1894 ah hin Russell Cromwell timi pa cu biakinn fate pakhat ah pastor rak ṭuan. Amah pumpak bak nih church school ngakchia kha ca a chimh, sorry, Bible ca a cawnpiak hna. A cawnpiak hna. Amah pumpak bak nih a cawnpiak hna. Zingkhat cu ngakchia nute kha biakinn leng ah biakinn inn ka hram te ah a ṭhu i a ṭap. Pastor pa cu a khuaruahhar i a va kal i zeicahtiah a ṭah ti si ahcun ṭhutnak a ting ti lo. Ṭhutnak a ngei ti lo i innleng te cun a ṭhu i a ṭap. Pastor pa nih a va kal, a kut in a va hruai i mi karlak te a ṭhutter. Cutikah ngakchia nute nih cun inn a ṭin i khua a ruat i a ngaih a chia tuk. Keimah bantuk san a tlai lomi, keimah bantuk a si a fakmi, hawi sin zong a duh paoh na chuak a lang ngam lomi, Pathian bia a thei kho lomi hna keimah bantuk vawlei ah pa zeizet dah a dum hnga ti hi a ruah i zan a ih zong ah hin a ngaih a chia peng i cu kong lawngte cu a ruat ti a si. Cutikah cu ngakchia nu cu a min ah Hetty Maywood tiah an ti. Cu nu te cu voikhat cu pastor pa he lampi ah an i tong i Hetty cu a ngaihchiat kha a hmuh tikah pastor pa nih zeitin dah chimh ti si ahcun biakinn nganpi saknak caah phaisa kan thawh te lai i biakinn nganpi kan sak lai, tlum lo a um ti lai lo, na ngaihchia hlah ti. Biakinn nganpi saknak ding ah phaisa kan thawh lai i cu tikah cun atu church school i na tlum lomi kha a um ti lai lo. Zalong ten Pathian bia na ngaih cang lai, Pathian na thangṭhat cang lai ti. Aa lawm tuk i cuti cun kum hnih a vun rauh hnu ah cu ngakchia te Hetty cu a thi tiah thawng theih. Cu tikah pastor pa cu an hei au i an hei kawh i a rak ra i a ruak khan vun fim a thil pawl kha an vun thlen tikah a zal chung te ah hin phaisa bawm a chiami te a hlunmi te khan cu a phaisa bawm te an vun kau tikah phaisa pia pia 50 le pia 7 a rak um ti si. Cu pia 50 le pia 7 te an vun hmuh hnu ah ca pakhat te a ṭial ciami te an vun hmuh. Zeitin dah ṭial ti si ahcun hi phaisa hi biakinn saknak caah kaa khonmi Pathian chaw a si. Ngakchia nu te nih cun kha pastor pa nih phaisa nga kan thawh lai i biakinn nganpi kan sak lai, tlum lo a um ti lai lo timi te kha thinlung chung a um i cuti cun phaisa te cu aa khon i pia 50 le pia 7 te cu aa khon i a chiah. Cuti cun kum hnih a si hnu a thih tikah cuti cun an vun hmuh i Atu amah a hmaizarh pumhnak ah khan pastor pa nih cu Hetty nih a vei a thawhmi pia 50 le pia 7 te cu pulpit cung in a piah hna i biakinn kan sak lai. Kan fale zong an i tlum ti lo, Pathian bia zong ṭha tein an theih an ngai kho ti lo. Cucaah cun biakinn saknak ding caah thawhlawm phaisa kan tho lai. Atu hi Hetty nih atu hi pia 50 le pia 7 a thawh cang tiah thawh a vun thanh. Cu tikah pastor pa cu aa sum kho ti lo i a ṭap thluahmah. Cu lio ah cun a rak i pummi thawnglatu pa news a ṭialtu pa nih cun thawng a zamh e. Thaizing ah thawng a vun zam tikah hmundang pi a ummi millionaire mirum pa nih cu ca cu rel. Hetty timi nih pia 50 le pia 7 biakinn saknak ding ca a thawhmi ca a vun rel tikah okay thawng a thanh hna. Keimah nih nan biakinn ka sak lai. Nan duhnak hmun kan cawkpiak hna lai. Nan duh ningin a ngan pin keimah nih ka sak lai te. Sihmanhsehlaw hika in a vun chimmi cu vawlei kaupi ka cawk lai kan cawk lai i inn ka sak lai ti a vun chim rihmi cu nain nan thawh dingmi cu Hetty nih mah biakinn saknak i a khon ciami pia 50 le pia 7 lawng kha si ko seh ti hna. Nanmah thawh a hau ti lo. Hetty nih biakinn sak duhnak lungthin he a rak pekmi pia 50 le pia 7 te hi a za ko. Ti. Cuticun biakinn cu an vun sak tikah atu Philadelphia khua i ummi a min ah Temple Baptist Church an ti i cucu biakinn nganpi cu minung 3000 tlung mirum pa nih cun a sak hna. Temple University an sak chap rih. Good Samaritan Hospital timi an sak chap rih. Cucu a hram aa thawknak cu Hetty timi ngakchia nu te nih Pathian bia ṭha tein a ngaih khawh ti lo tikah a ngaih a chia a lung a fak tuk i phaisa pia 50 le pia 7 a thawhmi in an sakmi a si. Nihin ah kan fale hi inn cungah ṭhutnak nih tlum lo. Khaan khat ah minung 40 dengmang an rawn hna. Khua lin aircon a ṭhat lo caan le bang ahcun thonginn chung chiah bantuk men si cu. Nan hmu hna lo si cu. Zaangfah kan si Pathian bia theih duh ngaih duh an duh zongah an sining nih a pek lo caan tampi um. Cucaah cun nihin hi biakinn kan sakmi hi kan ngeih ruangah kan sakmi si lo. Mi nih an sak cio tiah kan duh i kan sakmi si lo. Kan i tlum ti lo. Bawipa nih thlaw a kan chuah. Bawipa nih fale nau zong tampi thlaw a kan chuah kan pek caah kan i tlum ti lo caah Bawipa nih biakinn saknak dingah hin timhtuahnak a kan ngeihpiakmi a si. Cucaah kan timhtuah piaktu cu hodah si? Bawipa a si. Bawipa nih a khan lai. Caan tampi ahcun Bawipa nih challenge a kan tuah tawn cu. En Jesuh Khrih nih khan minung 5000 lengkai rawl a dangh hna lio khan vun zoh hmanh u law zeitindah ti hna ti si cun kha minung hi vialte caah hin rawl vun khang to te. Cu tikah cun Thomas cu a zeiti hmanh a si kho lomi kan ngeihmi zong ngat a zeitin dah mah hi vialte cu rawl kan dangh hna lai a si kho bak lomi si tiah a vun ti. Cu tikah cu tikah cun Jesuh Khrih nih Pa sinah thla a cam i minung vialte kha rawl a pek hna. An rak i fian lomi cu zeidah a si ti si ahcun atu i rawl danghnak ding ca i rian a ka fialtu hi ahodah a si ti kha an rak i fian lomi a si. Aho nih dah rawl dangh a ka fial? A ka fialtu hi ahodah si ti an theih lo tikah challenge a caan ahcun zumtu kan nunnak hin Bawipa nih challenge a kan tuah tawn cu. Kan ngeih ciami salon kan ngeih lo bakmi a si kho bak lomi kan sak khawh lo dingmi zong khi Bawipa nih hin zeitluk in dah an ka bochan, zeitluk in dah an ka zumh ti hi test a kan duh tawn caah rian ngan deuh hi kan pek tawn cu. Cucaah cun kannih cu zumhnak in kar a hlangmi kan si. Kan ngeihmi base in kan ngeihmi a tam ruangah kan ngeihmi a daih ruangah kan sakmi si loin zumhnak in a sami kan si. Bawipa nih hin tlam a tlinter ko lai. Mother Teresa nih Mother Teresa nih a chimmi cu nu inn nu center vei friend tangka pia 12 in ka sak lai ti an zum lo. Mother Teresa zong si ko hmanh seh a pia 12 cun zeitin dah si khawh lai ti a chimmi cu nan nih nih cun keimah phaisa pia 12 te lawng nan hmuh asi kei nih cun phaisa pia 12 te lawng si loin Pathian le keimah ka zumhnak ka hmuh ee. Ni ni hin kan tangka lawng kan zoh a si ahcun tangka kong lawng kan ruah a si ahcun kan buai ko lai zeicahtiah a tam cu 10 million atu hi kan hun he vun tuak ahcun 10.2 dengmang phan lai cu. Laimi dihlak caah 10 million khan hmanh a fawi lo cu. Sihmanhsehlaw a kan fialtu ho dah si? Aho ca dah kan sa? Zei ca dah kan sa? Kannih cu zumhnak in a kalmi kan si. Bawipa bochannak he a sami kan si. Spar Spartan siangpahrang pa nih keimah hi zeiti hmanh in ṭheh awk a ṭha lomi hauhruang ka ngei ee ti. Cu hauhruang ka ngei caah hohmanh in ka do kho lo a ti. A hauhruang cu zei bantuk si hnga ti an rak zoh tikah cun a ralkap cu a vun auh hna i khapa kha tlakrawh a si, khapa kha simen a si, khapa kha thetse a si, khapa kha lung a si, khapa kha thing a si, khapa kha thir a si. Anmah lawng nih cun zeihmanh an tuah kho lo natein an vun i cawh tikah rian an vun ṭuanṭi tikah cun zeiti hmanh in doh awk a ṭha lomi hauhruang cun mah khan si. Nihin ah hin thetse a simi zong kan um lai. Lungtlak rawh a simi zong kan um lai. Thir a simi zong kan um lai. Kanmah le si khawhnak zawn cio in kan i fonh i rian kan ṭuanṭi si ahcun ahohmanh nih tei khawh lomi ralhruang a sertu kan si. Cucu biakinn kan sak tikah kanmah lawng fimnak lawng zong in a ngah lo. Kan dihlak te hin aa bawm dingmi kan si. Indianapolis ah Dr. Gray Dixon nih biakinn pakhat a sak i biakinn sak a vun lim tikah interview an tuah. Biakinn hi biakinn a nganpi na sakmi chungah hin zeidah na siaherhmi cucu ka rak tuah tak lo khi ka ti tak lo tiah na siaherhmi bia um ma ti. A si ahcun ka chim lai ti. Biakinn an sak dih tikah a chimmi cu biakinn sak lio ah khan Zei ruangah dah ka member hna kha tam deuh in rak thawh u tiah ka rak ti hna lo ti kha kaa ngaihchih te. Zeicah ti si ahcun a rak thawhmi vialte kha atu hi biakinn kan sak dih tikah an rum chin thluahmah ti. A rak thawhtu hna paohpaoh an rum chin thluahmah i mah cucu ka hmuh tikah aw zeicah dah biakinn sak lio khan mah nak tam deuh hmanh ka rak thawhter hna lo ti kaa ngaihchih te. Cucaah cun aho ca dah inn kan sa? Hihi Pathian ca a si caah hin Pathian nih zeizong te a ngei ti kan hngalh ko a si ahcun hi kan thawhnak ruangah kan si a fak bak lai lo. Ei awk ngei loin kan um lai lo, leiba zong kan ngei chin lai lo i Bawipa nih pei hlan vialte zong cu a kan cawm i kan herhmi vialte cu kan pek cu. Hi biakinn kan thawh ruangah hin harnak kan tong hrawng hnga maw Bawipa kut chungah ummi kan si. Cucaah cun a hi ka thawh ahcun kan nih cu kan vei kan lo cang hi kan tan biakinn thawh lawnglawng thawh lawnglawng ti hlah usih. Bawipa kut chungah kan um. Bawipa nih a herh a ti ahcun a duhmi paoh a kan pek khawh. A donghnak Bible ka vun rel lai ka vun donghter lai. Hebrew ngan pali a palinak biakinn hi a pathumnak biakinn a si. A palinak biakinn cu vancung ah a si. Hebrew ngan pariat a hme panga asinain cu tlangbawi hna nih rian an ṭuannak biakinn cu vancung i ummi biakinn a mui le a thlam sawsawh men an si. Nihin ah Eden biakinn a si zongah puan thlam a si zongah Solomon nih sakmi Jerusalem temple a si zongah Ni nih kan biakinn a si zongah vawlei cung i biakinn hna Pathian rian kan ṭuannak hmun hi cu vancung khua i a thlam menmen an si. Kan dihlak vawlei kan kaltak te lai. Kan biakinn kan sak cuahmah mi zong kan vun kaltak te lai. Kan biakinn taktak a simi kan Pathian kan thangṭhatnak hmun biakinn taktak cu vancung a si. Vawlei hi cu vancung i a mui thlam men an si. Biathlam a ngan panga hme 13. Cun vancung i a ummi le vawlei cung i a ummi vialte vawlei cung vawlei i a ummi vawlei toi i a ummi le rili chung i a ummi thilnung vialte nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le tufa cu thangṭhatnak, upatnak, sunparnak le ṭhawnnak kha an cungah zungzal in zungzal tiang um ko seh tiin hla an sak kha ka theih hna. Kan nunnak hi vawlei kan nunnak a dih tikah cun zungzal in zungzal tiang vancung ah khin tufa Jesuh Khrih kan thangṭhat te lai. Sualnak aa nehmi Peter, Paul, Abraham, Moses te hna thangṭhat si loin sualnak a ngei lomi tufa Jesuh Khrih kan thangṭhat te hna lai. Cucu zungzal kan biakinn a si. Vawlei i kan biakinn cu vancung khua i biakinn a muithlam men an si. Lunglawm tein thanuam tein Bawipa nih a kan timhpiakmi biakinn hi thazaang chuah in sa cio ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.